Nawe rero usigaye wisiga fondant waciye wibona ko uri umuntu w'agaciro. Niyungurira. None yasinywe kugura rero je sindi umwana w'umuntu. Twarapanzishijwe kwanza. Ngombwiye kunyehiyijuru. Eka Nadine wanaguze uvyibona. Agafondant gasigaye kagutora. Kandi Wanguriye agafari gasigaye wanguriye. None jewe sinokakugura. Ewa vuga ikubwira njye mfise umwana muto ashaka kuja gukora Ona akazi. Nadine, harabayeho ico bita accident. Nyine accident ca ndagukunda. Nukuri? Turavyara ivyo gusa nta mwanya mfise. Oya Nadine nawe. Ntabwo nta mwanya mfise umwanya ni kuwa Nikibizi gatandatu. basi. Kuwa gatandatu. Kwa ntazi kurasha rero. Kuwa gatandatu. Oya. Basi Nadine turakagashura. Nta mwanya mfise. Ishu. Gusa kuwa gatandatu. Ndabihinduye nzoca kuwa gatandatu. Uzorikira ishurwa kuwa gatandatu. Nakwemeye. Basi mwaka. Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu. Yego. Woza kwituma ana. Gatandatu. Basi ishurwa. Gusa kuwa gatandatu. Ishurwa nongende risubiraniye. Yego. Urabona ko jenda gukunda. Ese nashereye bya mugenzi wawe wibaza ko jenda gukunda. Urashaka ikinyambere. Ego. Ibiki wewe? Namaki. Ni meza, ni meza. Umviriza ndakubwira wa muhungu we, wewe wanamenyereye inshuro nyinshi, uraza ko nokumera amenyo. Umena ndame. Kandi n'ikindi umenye ko nakuravye kuva na kera, we sindagukunda. Jewe ntiyama jewe. Uwa makuru ndakuzaniye. Ubu utanyemeye kunkunda, sindanayakubwira. Wagejeje kuyadembwa no kudahwa. Uwa makuru ndakuzaniye. Ubu utanyemeye kunkunda, sindanayakubwira. Wagejeje kuyadembwa no kudahwa. Jewe ntabwo nategwebwe, jewe uraruma no mu rukundo. Urabyumva? Genda nyoko nasibaga urukundo. Urukundo ruvuye iwanje ntagutoronka nje. Reka ndagucishirize ku mayange ubyiyumvire. Uwa makuru ndakuzaniye. Ubu utanyemeye kunkunda, sindanayakubwira. Wagejeje kuyadembwa no kudahwa. Jewe ntabwo nategwebwe. Uwa makuru ndakuzaniye. Ubu utanyemeye kunkunda, sindanayakubwira. Wagejeje kuyadembwa no kudahwa. Jewe ntabwo nategwebwe, jewe uraruma je urwo rukundo. Urabyumva? Genda nyoko nasibaga urukundo. Urukundo ruvuye iwanje ntagutoronka nje. Reka ndagucishirize ku mayange ubyiyumvire. Nzopfuma ndaguha Ndarucana kandi uri amafurere. Nzopfuma ndaguha amafaranga. Oya ni amafaranga uza mu rukundo. Amafaranga ntabwo ndayashaka. Fatwa ibintu byawe nta kibazo. Fatwa uri kuri telefone y'iwanjye. Sasa utari mukuru nagoro. Urabona amafaranga je nayiguze. Ja iyo. Sha umukobwa nzoburya. Rore, aho nyine udukobwa turaja hajya tukipesura, tukambara neza nka karashe, kakicara ngo je ndagakunda. Je Joseph, magambo jewe magambo Jean Volcan. Ngo nkunda ise nka Kanadine kakaja hajya kakibaza ngo je ndagakunda. Rasheli wowe umenga ni n'ikirofa. Hajya karagenda Rasheli kambo nzobucangacanga narirya mugenzi. Si n'ikinyandwa ahubwo n'ikinyabenda. Ese ahubwo have nigire kuraba Nadine ndakana agashurwe ko nicarire. Wicara ubwire iki? Nishe. Uragashira amenyo. Genda icare chéri wawe. Ndicare chéri wawe. Umviriza ndakubwira. Nicagukunda chéri. Uza tukaziba. Tukaziba kuva ubuhagazi bw'abana kubwira. Ubuhagazi bw'abana Nadine. Je navuye ku isoko. Navuye ku isoko ndi kinyanzira abaye kinyanzira Nadine ntabaye mwiza. Nimuhanye yandevuye kwa gatandatu. Uragashira amenyo washano. Ndaba ko nanzunura iyo mitunu ndaba. Nimuhanye ibirano byo kwa gatandatu. N'ibibizi nimubijanemo. Yaba we cyangwa wowe bizoberera. Haguruka kwa. Oya, ya. Chéri. Yo. Umukobwa yanyicaciye yigiye.